Mwadzuka bwanji, ayi ife kuno tadzuka bwino. Nkhani zake zomwezi zomangoyamba ndekuti ndi zachisoni. Tikupitirizabe ndekuti kuliratu imfa ya malemu Brian Banda. Ukamakambabe pena kumakhala pansi nkumakha ngati kuti mwina mwake ngati mukungojoka, ngati kuti sizoona amwene, ngati kuti nomwena mwake ndi maloto amwene. Nawo kufika no point yolina kuti no bokosi likamatulutsidwa nkumaonano zonzo ndikumangopukusa mutu kuti for real ndizoonadi kodi munthu wagona m'bokosi lake ndimenelo basi wautali. Ayi zosayenda chete pangapa ndichonena kuti tiyambe ndekuti ndikonera ka video aka mene zinalili ku chalichi atapitatu ndekuti ndithupi la malemu Brian Banda kumeneko. Kenako tipitiliza nkhani tikambeponso ziwiri zitatu. Pamenepo tikuona ndithu kuti atolankhani omwe lamisa motsogozedwa ndi mkulu wa bungwe limene lamisa Washington akunyamula kuwetulutsa mchalichi cha Word of Faith Temple kupita nalo panja pamene likachipingaliro akuyamba ulendo wopita Chabwino mene taonera pamenepo komanso kumamva nyimbo zachisonizo. Ayi mzimu wawo kause mumtendere wosatha. Ndatu mmene ndinadzalengezera makamaka dzana limenelo fadzulo nde timangotsatiraso nafe sitinawulutsepo nkhani ina iliyonse yokhudzana ndekuti ndi za Brian Bandazi. Komano kutsatira ndizoti programu to inaloti apita ndekuti dzulo ku Chilobwe ku chalichi kumeneko kuti akatsazikane naye mwa umulungu choncho akamupempherere polinga liyonse kunoti munthu iro padzanali mbusatu, munthu ndoti amatsamira ndithu kwa mulungu. Ndipo zimenezo zinapeze kutino zinachitikadi ndipo madongosolo onse kuja ayenda bwinobwino opanda vuto lina lililonse lidzingoyamika kunena kutino chilichonse chayenda mmene maplani anapangidwira. Ndi kuchoka pamenepo ndikuti basi ndikumapita nalo thupi kwawo akuti kwa Mbanda uko kumene kuti ndikuchileka komweko ku Blantyre kuti ndekutino basi akayike thupi lake m'manda mwaulemu. Sanayike thupi lake m'manda ndikukhulupirira zotinso anthu mukutsatira mmene zikuyendera. Komano pakanali pano ndekutino ali kumeneko mwambo okhala kuchitika leloli kuti mwina mwake ayikidwe m'manda. So sadeti amakamba choncho kuti basi notu umakhala ngati kuti ukulota kuti basi ndekuti goodbye moti leloli basi ndi tsiku lomaliza ndithudi kukayikidwa m'manda. Basi ndekutino iwowo ndifeyo mwina kutsogoloko ngati kuli kodza kumanaso ndekuti basi kutsogoloko basi. Ayi mulungutu ndithu awafungatire makamaka afungatire mzimu wawo kwena kulikonse kumene uliko kuti upeze mtendere wosatha komanso akubanja. Ayi mulungutu awatonthoze. Now ndofo panga nota apa kunotino maliro a Brian Banda asinthano from ndekuti mwina family to the nation. Eti maliro a Brian Banda asintha kuchoka ndekutino potino mwina olira amayenera kukhala anafedwa amayenera kukhala akubanja anthu ena omangoperekeza koma ndekutino asintha kuchoka pa akubanja zakafika sopanono ku dziko lonse. Chomwe chochitika nchono kuti pena paliponse anthu angokamba Brian Banda. Nde izi zifeyo timayembekezera balingana ndi kuti munthu yanali otchuka number 1 number 2 amagwira ntchito yake bwino endi muntchitoyo ndizoti anali katakwe moneti endi mene apa pamene ndekuti amatisiya ndizone kuti akuyima pabwino ndi anthu fo palidwa atolankhani ina tione kuti iwo anayima poyipa kwambiri ndi anthu kuti siya lero ndizoti amene sujama tukwana zotere jamene samene amayankhula zotere tuvutika amatipanga zotere iye amakokomeza motere apita amene mwayiona. Komano uyu amwalira ndekuti akuyima pabwino ndi anthu ndi timayembekeza zoti anthu alira tingutaonetse kukhuzika komano osati ngati mmene zakhalira pamwe zochita dabwitse fadzani kukutulukano tsopano anthu kuti amapanga relate ndi Brian Banda on a personal level.
osati ndi kuti no kumangomvera ayi koma anthu ambiri akamba iyayi ine nditapanga zotere nditaluza chisankho Brian Banda anandilimbikitsa nditapanga zotere Brian Banda anabwera ndatani ena akuti anabwerekedwa suti ndi Brian Banda zambiri zimene anthu akukamba koma nota ndikuti munthu iru behind the scene akachoka pa kamera paja nkupita kunja uko amakhala bwino ndi anthu ndikuti amakhala no basi no samazona kusiyana pakati pa iyeyo ndi anthu amakhala ndikuti always in touch with the people kulumikizana nawo anthu osati ndikuti kutayana nawo kuti no ine basi no ndili ndine wapamwamba ine sindingathe kuyankhulana ndi inu sinu level ya ine si class ya ine amacheza ndi anthu pamene pakufunikira kuti no afikire kwa anthu amakafikira kwa anthu nanga sisi sizimakhazi chizono kuti akamapereka simungathe kuona anthu aja kuti no akamapereka amakhala kuti no pokapereka kwa anthu pokathandiza anthu sititenga kamera ngati mene anthu ena akuchitira pano kokathandiza anthu koma ndete kamera tikuulutsa pena paliponse anthu adziwe zoti atana akathandiza anthu muti makathandiza kapena inuyo mangofuna zono kuti mutchuke poti yavuta kwambiri ndi ama views akutero akuti ma views ma likes ndi ma comments kaya anthu akumanga ndalama akapanga choncho kaya ndi zimapezekano zono kuti anthu akupita ndi makamera ngati choncho koma uyuyu ngati amathandiza anthu of course ndi mene zililifazo anthu akutuluka tunga masamba achizo mndando ina sangoyankhula amwene nakumane motere nachizana motere izona chaka chakuti zinakhala motere munthu amene munthu anali wabwino kozoda ndero munthu anapanga relate ndi anthu on a personal level koma samayenda ndi kamera koma tundengati pali munthu amene amayenda aziyenda so ndi kamera amene okhala iyeyo fajonena kuti kulikonse kumene kungapite kamera ndi iyeyo ndekuti kuna chidwi cha anthu chimakhala chili kuti kumene koko nde munthu amene amayenda mwina akhaleso amayenda ndi kamera amene nakhala mfoti anthu ndoti amapanga command people's attention amayenda ndekuti ndi anthu kumene wapita kwa anthu amakhala ndilali naye chidwi koma ayi ndithu amakhala moyo wa simple jonena kuti no akangomaliza ndekuti ntchito zawo paja pa TV paja kandi pa radio basi apita ku nyumba akachiza ndi anthu mmene anthu zimangoyenera kukhalira mmodzi menemo ndi mene munthu umayina uzikhalira and that's what makes a person great akamana kuti munthu uyu amwene ndi munthu oti no si munthu amasewera ayinena ulemu wake ndithu the greatest man he is great ndekuti no azimaonekera mmene mumu kuti no tino akupanga zinthu akucheza ndi anthu ngakhala ali pamwamba munthu wa pamwamba kwambiri koma akucheza ndi anthu bwinobwino osizina sinditse ndekuti mawanga fachora anafika pena pake endino kumapeto kwenikweni maumbo naye kumadza khangati amene waona tino watisiyete koma ndekuti no fans kumatuluka ndikumayankhula zabwino za munthuyo ayi ndithu munalibe milandu ndi munthu ine ndesi ndingakhale pasi nkunena poti kapena naona Brian Banda atakandana ndi anthu ena ake sinaonepo zimenezo no milandu ndi anthu gwira ntchito yanu professional bwinobwino opanda kukandana ndi anthu zabwino zidza delivering ndipo nomwatumikira dziko lino efati sewale zimenezozo chimene chinthu chofunikira kwambiri he has served this nation mwatumikira dziko lino ndipo no inutu ulemu wanu ndipo mzimu wanu kause mumtendere osatha mapemphero angabe kwa ineyo ndikupempherabe akubanja fa anaini mkazi Brian Banda I don't know kuti ana kapena sinanga moyo wake be amayesetsabe kuti ukhala wa private zomwe zimene zikhala choncho ndingopempherera anthu amenewo mulungu awatonthoze chifukwa chonena kuti to apapa amakhala asweka tu mitima imakhala yosweka kwambiri and imfa imathobwetsa pena pake chitsokonezo moyo wa miyo ya anthu amene asidwa kukhala pasi ndikumalingalira kuti koma moyo ndeuziyendanso bwanji kutsogolo kuno komano God knows better mulungu amadziwa bwino kuposa ife ndipo no mulungu yemweyo ndi amene angathe kukutonthozani kukufungatirani mu nyengo imeneyi mzimu wa Brian Banda ukause mumtendere osatha akuti